Mas xav no a. Qab txawv los qab suav tawg. Muab cov ciaj ciaj rau no. Noj kiag, noj kiag ces noj kiag koj lauj. Qab do los. Fwm Lis twb yog tus taum tshaj plaws. Koj nqa ntsev tsawg zog. Xeeb mas thiaj haib xeeb yom. Loj tshaj plaws. Koj twb tsis poob no cov no ces noog lawv ruam no. Ntses na yom li yom. Xeeb mas thiaj qhav. Thej kawg. Ua diam no ntau ntau ho. Kuv ces noj tus loj tshaj plaws. Thiaj qab. No muaj cov ntsuab qaub, ntsuab qaub xyoob no coj xwb mas thiaj ib hlo li os. Xeeb ces ua yam. Ntse, tsawg pais yog leej twg lub qhov ncauj Fwm lub. Ntshai.